A sve manje i manje lupa. Idi Andi. Siamo zima. Ne. Aj, veti. Evo, veti. Idi po lopticu Andi. Andi, samo. Zovi Lea da spašava stvar. Evo. Andi. Veti. Ajde. Don, pa dobro sada. Andi će joj tebi. Već. Stupi. Opa. Neka, ne vezi. Evo tamo mahni tako. Stani tu isto, samo mahni ako dok ti vidiš. Tu. Da, tu je. Vidiš kako, svaki put sve bolje. Pusti. Ajde bete. Bacimo trakinja najed. Ide se brončilo. Ko da ti gađe onu Andijevu. Ej, Leo što vata krivinu, gledaj ga mi. Nisam još spao. Lako. Restoran, brod restoran. A vidiš mi vede. Ali samo mi ovo ostaje. Čovječe da on ladno omaši lopticu. Tata, jesmo mi oni uzimali nož za ovo? Jeli? Nego sad su uzimali. Idi Leo po nju, brzo. Tata, ne imamo da ribarski tak. Idem pomogu. Tata. Dođi Andi. Idi po lopticu Andi. Dobro je Andi. Buj! Vidim kako se to. Ajmo se tovim. Ajde, već izlazi napad. Pa nije malo, ti nešto za ovo protiv sebi. Dođi Andi. A ne se nabacimo ovo. Što mi? Mama, tu nisi ponela sun sobran. Pa sad će se zovem kad nema sun. Kad ti piša. Pa kako suntobran protiv kiše? Suntobran štiti protiv sun. Sad se ovo čuje, ne mladine. Vanzemaljci. Šta je to, tata? Vanzemaljci se čuje da se čitanje. Tata, šta je? Priča da ruši dolazi. Šta je to, tata? Vanzemaljci. Šta ima ovakvu sirenu? Kako? Gledaj da ga pustiš. Mogu jednom da bacim, Andi? Gdje je tata? Gdje je Leo? Andi! Čekaj mi se dve, sam vidio prije i... Čekaj. Hođi da se... Meni je to bilo uvijek kad sam došao Pajić i ja sa Akijem i sa Leom doneli dve lopte.